it's a form of devolution. Yani kutirimbokia enibo kutia sabantu ekikerege kia osakoligeli nonye devolution okolero konge okolenga menta ngo chibesa chigende county chisane tirimbo chibesa omanyete before devolution ngento kia betekia. I'm not talking about devolution, lakini ngote yabanga amagendera mange ya sukire chinse mo chinyinge asenge nchebesa ya tirimbogete ekasoa kere county ekaba located share egotumeka within chi county muna antu akine miaka menge chi county chile kitanya korano ne para kitana korra kende gyonse. What I'm trying to say ngeringa ekeganja ekegya NGCDF ekero getigalete ase omobunge ine renchera engia nonya no montore olenka aranyare go interact no mobungo ayo nko eneboro mobungo oyera na back ya nabwate besa ego chikomokonya go chikoligere development serikali etambe go ikeri muna bono komanyanga mbana kibara bataka go interase basari serikali nabera ile chingaki otamanyanga abana barute mechimetaka mbarabi igo chibesa chimbuya chire ekaro chitigaleta so mobunge mbuya chire lakini mechande robono erande remebe no oversight oversight so mujumbe na bwata chibesa is oversighting this man so mheshimiwa kurawenda ta kwanza to remind you and take nkora tore the abajumbe the oversight I mean the role of one of the roles of what se bungene no oversight the government through the ministries to have bako rangaligali aba waziri aba PS bako bolia maswala that's oversight could be it now governor and go bare oversight the MCS the Senate through the CECs bara sense my county bono NGCDF yero who now accounts who now oversights these members of parliament ekinakyo nakina nje toko bowling aki chibese chi ekero mobunge for example akurwe basari munatagete muna wana abantu baitwa machoga chache vale de sana for the last 2 years bago tabange basari enjere koru mbanyero chibune koru igo aba machoga bange tari jana kwana aba machoga bange bago tabanga ntoro chibune basari koru. In other words, on the tail of what legal authority yogo chiko oversight chibesa chepale ile nga chialenge chibesa tendering nga kiakorwa ngokwa chitenda omobunge can mean to give tenders to his family members and his friends and his cronies. Sometimes, as we have seen these things happen, and I don't want to give an example. Omobungo omonyene awe korere gas ekina ikia letre mechande menene because yani the oversight is the main problem. Lakini besa jibu ati magoso chibesa chikoleto saba na inchi jibu ati magoso omontatu ale enkorengia omobunge kawate enkorengia anje tabantu baye na bakurwe basari buya kero mochie obwato obokon onyore basari lakini kero konyoranga abalimu mongena no mwalimu omugaka no mwalimu lakini asenge njare friend ya chairman ya CDF sale asenge njaro mosani womo chumbe omanya kwa uchibesa yani chetani tia matuko chatamboka yani chibesa chiko ande sukuru excess omwana bo motakapi ata anakonyora kende ebinte bitageta enkolengia yani utwara mabera ngaki chibesa singa yo chalo kete gochi ande gochitagera that's the point. So nje I prefer CDF etigale munere lakini enchereri gibu ya oversight chibese chirigibu abana inchi bakomanya chibese irenga chire narali twakwanira na serikali tutage tomanya ngaki chibese kito boronge irenga chire nande chigo je cyatoka ku Rwanda onzi na ichikorwa na ichimanya kana boronga chibese cyaje kingana segete chibese cyatumikira segete omuntu akorete tenda yenye akaparale mete nyarebe anya nagansoka arosati nyarebe ngakia yo agansoka chibese irenga kanete naenda kene chibese gisene chikoro sensoko because kero kwaro keti ko sensiri ngelo 200 koro sensoko nje chokorose
akansoko abantu kule kwa muramacha hapo so era macha ro mai ega isimiti kwa gari ko mira isa kwa no machange gari ya nako gotonge kwa gitera maji na ngiri na kile sio kile 200 so ebindeka birebi kwanyora omo abakoriye gasi bari kire batari gukora gasi ase chiobisi je agwakanwa abantu amarieta arobosa ayina arotoroje so that kind of mess nerekogera abantu basoye feeling akichibete jange charusu asomo bunge lakini I think that would be a reaction etabengia chibete jirane kwene bochire obusiano kati yo mubunge n'abantu baye bwaba enhanced especially kali chitumegete buye igo there are social benefits, there are economic benefits, there are intellectual benefits ikorwa as chibese chitakere ko retain lakini chirere go inchirayo. Thank you.